Комсомол күнүнэн оҕолор, эдэр ыччат дьоммут. Эһиги аҕа саастаах дьонтон куруук истэр буолуохтааххыт комсомол диэн тылы. Бу туох тылый? Бу кимнээхтэрий диир эбит буоллаххытына, комсомол диэн уһатыллыбыт аата Коммунистический союз молодежи диэн. Бу үс тылтан инники бастакы сүһүөхтэрин ылан кылгатан комсомол диэн ааттаабыттара. Ол аата ааспыт үйэҕэ эдэр ыччат түмсүүтүн холбоһуга диэн буолар. Саха сиригэр бастакы комсомолецтар советскай былаас олохтонуутугар күүскэ үлэлээбиттэрэ. Ол кэнниттэн нэһилиэнньэ үөрэхтэниитигэр, культурнай олоҕор күүскэ үлэлэспиттэрэ. Аҕа дойду сэриитигэр Ийэ дойдуларын көмүскээннэр геройдуу охсуспуттара. Сэрии кэнниттэн дэриэбинэлэри, бу олох чөлүгэр түһэригэр күүскэ үлэлэспиттэрэ. Онтон биһиги хаҕана Байкало-Амурская магистраль диэн ити тимир суол тутуутугар үлэлэспиттэрэ биһи комсомолецтарбыт. Ол хаҕана школа производства вуз диэн девиһынан школа кэнниттэн комсомольскай путевканан бары кылааһынан тутуспутунан фермаҕа үлэлии тахсар этилэр. Онно биирдии ынахтан элбэх үүтү ыырга, сүөһүнү төлөрүтэргэ үрдээх үчүгэй көрдөрүүлэри оҥортообуттара. Школа ити кэнниттэн үчүгэй үөрэхтээх олох кылаастан аҕыйах оҕону үрдүк үөрэххэ сразу ыытар этилэр. Онтон атыттара чисто бары тутуспутунан производствоҕа тахханнар фермаҕа үлэлиир этилэр. Ол кэнниттэн дьэ үөрэххэ комсомольскай путевканан бараллар этэ. Ханнык баҕарар үйэҕэ бу эдэр ыччат инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Билигин даҕаны инники күөҥҥэ сылдьар. Онон мин эһиэхэҕэ этиэхпин баҕарабын, олох билиигэ дьулуһун, дириҥ билиилээх, үөрэхтээх, үчүгэй сайдыылаах дойдулары көрөн-истэн, онтон хаамай үчүгэйин талаҥҥыт бу бэйэҕит олоххутугар киллэрэ сатаан, саҥа технологиялары баһылаан, дириҥ билиилээх, сайдыылаах дьон буолуоххут диэн мин эрэнэ саныыбын. Үтүө күнүнэн! Бука барыгытын Комсомол күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Сэбиэскэй кэмҥэ саамай маассабай, саамай мобильнай, үлэ-хамнаска көхтөөх, түмсүүлээх общественнай тэрилтэнэн комсомол буолара. Союзка 204 миллион эдэр ыччат комсомол оскуолатын ааспыттара. Бары оскуолаларга, тэрилтэлэргэ алын сүһүөх комсомольскай тэрилтэлэр үлэлииллэрэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан үрдүкү кылаастарга мин комсорг этим. Оттон үөрэҕи бүтэрэн милиция үлэлии кэлэрбэр миигин правоохранительнай, суут, прокуратура, милиция холбоһуктаах комсомольскай тэрилтэ алын сүһүөх секретарынан талбыттара. Үлэлиир кэммэр Мэҥэ Хаҥалас райкомолун пленумун чилиэнэ этим. Онон комсомол олоҕун, үөрэҕин билбит киһи кэлэн олоробун. Биир биһи хорукпутунан буолар этэ, үлэҕэ чиэһинэйдик, үтүө оһоҕостаахтык сыһыаннаһыы. Эдэр көлүөнэ эдэр ыччатыгар мин баҕарыам этэ, биһи курдук комсомоллар курдук үлэҕитигэр, талбыт идэҕитигэр бэриниилээх буоларгытыгар, чиэһинэйдик үлэлииргитигэр, үөрэнэ сылдьар оҕолор үөрэххитин ситиһиилээхтик бүтэрэн үөрэххэ киирэргитигэр, аҥардас бу саха сирин эрэ олоҕун буолбакка, Россия тас дойдулар олохторун политикатын билэргитигэр, нууччалыы эттэххэ, политически подкованнай буоларгытыгар. Түмсүүлээх буолуохха наада, бэйэҕэ бэйэ-бэйэтигэр көмөлөһүөххэ, поддержкалаһыахха, түһэн биэримиэххэ. Куһаҕан дьаллыктары кытта охсуһуохха наада, сокуону билиэххэ наада. Ким сокуону билэр, сокуону кэспэт, ол нус-хас олохтоох буолар. Аҕам саастаах табаарыстары убаастыахха, кинилэр сүбэлэрин-амаларын ылыныахха. Онон баҕарабын эһиэхэ бары үчүгэйи, иһи олоххут тупсан истин, тулалыыр эйгэҕэ эһиги эмиэ бэйэт кылааккытын киллэрэн, обществоҕа туһалаах дьон буоларгытыгар баҕарабын. Болҕомтоҕут иһин махтал. Биир дойдулаахтарбын, үөлээннээхтэрбин комсомол күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги комсомолу сылларбытыгар мин Ленин аатынан сопхуос Манчаары отделениетыгар үлэлии тахсыбытым. Онно балтараа сыл курдук комсомольскай секретарынан талбыттара, онно үлэлээбитим. Ол бириэмэҕэ биһиэхэ ыччат производство вуз диэн девиһинэн саҥа школаны бүтэрбит ыччаттар үлэлии-хамсыы кэлбиттэрэ. Олор биһиги отделениеларбытыгар ким бостуугунан, ким ыанньыксытынан наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Ол кэнниттэн икки сыл үлэлээн бараннар ким үөрэххэ, ким ыал буолан билигин үөрэххэ барбыт оҕолорбут бэйэлэрин профессияларын буланнар үлэлии-хамсыы, сорохторо билигин даҕаны үлэлии сылдьаллар, сорохторо үчүгэйдик үлэлээннэр пенсия тахсан олороллор. Оттон билиҥҥи ыччат өссө биһиннээҕэр элбэх билиилээх-көрүүлээх, элбэх чистай үксүлэрэ үрдүк үөрэхтээх ыччаттар бэйэлэрин санааларын тодо-бааччы саҥарар, туох санаабыттарын олоххо киллэрэр ыччаттар дии саныыбын. Кинилэр даҕаны билигин комсомол суоҕун иһин бэйэлэрин истэригэр ыччат лиидэрдэрэ, ыччат туох общественнай тэрилтэлэрэ бааллар. Онно даҕаны билиҥҥи ыччат син биир инники күөҥҥэ сылдьар дии саныыбын. Биһиги мэҥэлэр уопсайынан урукку комсомол да тэрилтэтэ араас мэҥэ да мэҥэ да оройуон үрдүнэн куруук ыччаттара үлэһиттэрэ тыас да бары үчүгэй көрдөрүүлээхтэр этэ, ол иһин дэлэҕэ тиллиэхтэрэ дуо Мэҥэ Хаҥалас хайа үрдүгэр диэн. Оннук даҕаны билиҥҥи ыччаттар мин санаабар эмиэ бэйэлэрин улуустарын ханна да сырытталлар түһэн биэрбэттэр, куруук инники сылдьаллар дии саныыбын. Комсомол күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Урукку комсомоллар биһиги сирдиир сулуспут бу комсомол тэрилтэтэ этэ. Кини биһигини патриотическай тыыҥҥа ииппитэ. Биһи оскуоланы бүтэрэн баран үөрэнэн, үлэһит буолан олохпут устатын тухары илдьэ сылдьабыт. Мин үлэһит буолан баран Тумулга комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээбитим. Онно 32 комсомоллаах этим. Биһиги комсомольскай десант оҥорон сопхуостарынан сылдьан сүөһэ аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ үлэлээбиппит. Саһарха диэн комсомольскай ферма тэрийбиппит уонна КВН, Голубой огонек диэн арааһынай тэрээһиннэри ыытар этибит. Сүрдээх көхтөөх этибит. Комсомоллар бары бииргэ сылдьаммыт Дьоммут үлэ, хамнас, туох баары барытын тэрийэн, күлэн, үөрэн, эдэр сааспыт онно ааспыта. Билигин бу дьон бары эбээ, эһээ буолан олоробут. Билиҥҥи үүнэн иһэр көлүөнэҕэ баҕарыа этибит, бэйэлэрин патриотическай тыыҥҥа ииттэннэр, сыаллаах-соруктаах буоланнар, инникитин Ийэ дойдуларыгар туһалаах дьон буолан сайдан, үүнэн таҕыстыннар.